shu Kena yakubwiye ibintu by'imishatsi ngo urana nko imishatsi bitanguye gushikagurika bisaba ko nje muri salo kenshi ntage muri salo kenshi naho cansuka kandi se imara mwanya mutoyi ikibazo usigaye wishimye no shaka ndabigumana umwanya munini abantu musigaye urenza none ndakumaze shu none iyo igarama vraiment yo kwama ndagusukisha kabiri mu kwezi vraiment nkumva ko uri kuronona amahera ndanuna gute none vyakunanenda bimenye oya ntivyanani none umbona gute Nisi mpamvu rega ni mpamvu nanje ndi kumwe nawe wanamke garama ni mpamvu ndi kumwe nawe nanje niyo mpamvu ngerageza kugura impuzu nzogerageza kuvyibuhiramwo turi kumwe umva izashu ngomba urabona ndafise urutonde kuko igicapo cyubo nifuza ko woba nuko womera n'icyo ndagifise we ntacyo ufise nukuvuga wewe urumva wewe umeze nk'inderege ku mazi nanje meze nk'urubaro ije miniyo ndaguterera hama nkagukweka hari amajambo ngize iminsi numva ku marigara ubuhungu bw'ubuvoyu ngo burakuze bakuze mu biki bagomba kuvuga ngo batanu sheri humura kuko jiye ngomba nzi ndagutera agateka urumva ku buryo uzojya wicaye atakuruha urabona ko twimana duhezage muri dufise parcela nini be ngubu namaze kuruha kuva none nahagaranye ngaho sheri ibi byose byakwako bana oya ntumbwire manzo hindukire gato wowe Nina historia we ni chemu ewe se mbiri afani nkuru erega burya rero ndatahuye neza impamvu avuga ngo amaso akunda ntabona neza nukuvuga hari ibintu utabifatiye akanya ngo uvyihweze udashaka kubitahura zaneze ko bisi bisuso bingano nuko kwimana bega kuntera isoni oya ntogirira eraci yabinjamikako niko meze na kimwe bimbwiye urazisheri ndiko ndabona igicapo turi muri ya dushe yo mu nzu imwe iri kumwe na chambre turi babiri uri kurambira ngo sheri ngo nyukura mu mugongo ngo mukavovo beranje ngumande bisi nanje nkaca ndakunyukura bukebuka shibona yukungene mfise amaboko adafise ibintu by'ibigaragamba urabona n'inzara kunagiraje guhize ko nukuri ndakwizeye bro ndakwizeye amajambo uri kurambwira atumangira icizere atuma nanje ndi umukobwa afise umuntu amwitayeho wow ubunyerekiyerekwa nanje mvuga ati merci gusa ikintu cyo nyene kimbabazashu nuko rimwe na rimwe udatahura agaciro kanje mu buzima bwawe beno please ibintu byo guhagarara mwibarabara nko kumenga ndi umuntu w'umusuma kukumenga ndi umuntu ntafise icefo ca ruguru mba nshaka ko dushika iwanyu mu rugo nkicara maboko ari ngaho nkavuga tumviriza muronderera ikinyobwa gikanye canke muronderera ikinyobwa kirimo ikibarafu mama nakundi barafu muronderera kirimo ibarafu hanyuma vyetagure iryohereye muzehe nawe wasaze nkaca ndabaho ndamugura nk'ibitambara binga kamushonera ikoti Epole ndagutahura abona ndagukumbuye cyane urabizi nitwa kwindira imoso gupanga ngo umekuze byo c'est vrai approche nyuma yigiya nukuri rero shu yenda ryohewe vraiment thank you yashe gusa ibi bintu by'imishatsi nkuko ntavyo nkeneye ibintu ngaha itangura kuzamwe ibintu vyimba umengana ubufu umengana ibintu by'ibibazogwa by'ubududu oya ibintu umengana amakororo ngaho ya vraiment ibi bintu by'umushatsi tangura guhindagura amabaro kamenga bashizemwo amatentire cyangwa kamenga bashizemwo ya marangi ya pirate no vraiment abizi ko nabikunda ko je ndi umusore yiyembera hano mu gisagara ca Bujumbura jewe nshaka kugumusa neza jewe no mu gisagara ca Bujumbura ndi umuhungu yiyemera hose baranzi inshizi bavuga ati rumwanga nafika nanza kumwanga ibintu byo kugomba no uri muhira ifate nk'umwami kazi aho wowe uri hose abyumvise ibintu byo kwisuzuguza no David bebe uzibiki murazi nawe kwanda vugana nawe aha nta nubwo bugiye uri kurambona none manzi ibyo vuga mufite tani imbere yanje nibi nta nubwo bufise umbo nagutelefona mapera 16 nabura nimwe witaba kumba ko ni kumeze uzi kibazo cyaje mu igeni
Manzu yindi. Jora zikuna kuri ibintu by'akajagari. Umviriza tuva inyuma kwanza manzu hagare ngaho. Mumbwira hose magara ndahagara. Mushaye mumbwira magarare hejuru ku giti. Twazishaye. Kuri kuzushwana nta no kuramukanya. Nta no kuvuga ati ari kumwe n'umuntu. Nyakuba, aha ari byo kuramukanya ngaha. Wenda kubaza. Indwi yose nguma nondi wanyu. Bambwira ngo sihuri. Ni kuvuga ko ibintu naguhaye atavyuzi. Wakwibagiye basi. Wamuhaye ibiki? Kewe two turavugana. Two tuvugana n'uyu. Ashirige tunganya ibibazo mfitaniye nawe. Ntunganya nawe biki wewe je wampaye kiwewe. Wenda kuzihe. Tuzirane heje nawe. Uri seriye? Je tuzirane heje. Uri seriyete nakopana uri seriye. Uri seriyete? Je tuzirane heje. Wampaye. Nituzi na. Wampaye iki jewe? Wampaye. Ubirita. Naho ndakoze mukombe naho ndakoze nakira. Mifdante. Nyarutsa. Namahera. Namahera ndayarihe. Ndabivuga. Nimbura umusazi. Ndabivuge. Vuga ibiki. Ndabivuge. Jana wampaye iki? Nakubwiye umifdante rero. Dufitani iki je nawe? Jewe navuze umifdante iki je nawe. Uramuzi sha ntawuzi. Sinzi ni yaturuka. Nuzi yanuruka. Ahubwo n'umusazi. Nahuzi. Aho hamenye ubunye. Isuti yanje kwanza yo naguhaye wayishize. Isuti yana Wewe ni isuti uje kurondera wewe. Isuti. Wewe kuvisigiye wewe ungiriza. Kuvisigiye. Turangaya amabere uyu. Voilà, je nico kibazo nari. Tupime. Tupime. Omangani ngonguri wateretse ngaje. None ni pipa. Umviriza. Sinachacha kuhara arena wewe. None wewe usigaje. Sinachacha kuhara na wewe. Sira hivi tusubdana. Nyarutsa. Kandi ngubusanga rifite wambaye. Indwi yose ngumasiba mu rubanza. Samedi head sinati wanyu. Ngadodora nyoko bakaza anyenikira gatuta hejuru. Ngo harisenge murondera kikinga ibintu. Nyarutsa umve shira. Ibiki wavuze ngo ni nami bisusu byanje ha. Ibisusu. Ibisusu wawe. Abo n'umusazi be mwareke n'umusazi. Ahubwo oya abasazi baragwira. Ubu rero ibyo vise nibi. Ibisusu hari bisusu. Ndabira. Cyane ntabya. None ibyo vise nibi. Ibihumbi amajana ane waje jawo. Ibisusu jana kwa ibisusu byawe je. Togenda gutugira jawo. None oya rindira manzi rekabuke ubu rero. None ibisusu oya. Ibisusu murabitangana ku bakobwa murahana ni. Uwaze umudabakura nk'abagore we ni. Je no gufungisha. Je no gufungisha. Ahubwo nta nindera. Ivyande cyenda kandi ngo musagarite wamba. Ibiki. Turasande kura. Ubiriza ni bya bisusu bavuga ko bagurira. Biganye nabigutimba amajana ane. Kakire gishasha cyaraza ngo ndamutira. Haheza amezi ayo. Abiri. Ayo. Sheri nivyo. Sheri nivyo. Kura. Yo. Nito yambaye. Yo, shira. Oya shena pani vu. Bemisa kubesha. Jewe ibiki. Ibiki. Twumvirize. Oya tumaze kuruka mu bantu. twumvirize ko bihobahoba. Twumvirize ko bihobahoba. Twumvirize ko bihobahoba basi. Sheri ndiriza. Ibintu binashaje cyane byaza kurukira jewe. Nibindi ngo wabimpaye by'ubushaka. Arabishaje. Birashaje. Shiraha. Ibindi ntora kurukira. Ibyashatemereza. Shiraha. Ibyashatemereza. Yarabiguhaye. None ngo ni bishasha basi. Ariko aza kubesha gusa. Yaramuhaye ibisusu. Narivuye ni wanyu kukurondera babwira takati yaho hiya nagati. Mugukata ngati zire yaciye. Mwagasema he kava muri ndayo bose sheri wambara ibisusu bati. Ibiki. Bimwe mpora mbona. Oya mazo ndi. Kubinita misi. Leo ndamara maye mana ndamara maye. Kubinita misi yose. Nameretse nigire. None sheri ndakubaze nkuko bazo ndire. Nkuko n'ibisusu yo yoba yarambaye. Nawe yabitse yongidi. Umbiriza mazo ndire. Sheri oya manza muri ndire. Sheri ndakubaze ikintu kimwe. Urashobora gufata ibisusu yo yambaye. Sibyo. Urashobora gufata ibisusu yambaye. Yashizemo yandugumba yo mu ntambara. Nawe ukasa wambaye. Uyu bahagirinde. Nabone ngana birinde ugomba kure. Yarabyambaye yo yarabyambaye bwabundi ni ukumeze ndibye asigaranye kabaho yo asiga ushumuheba asigaranye kabaho yo arashaka kukwemera ako kabaho yo uzogaruke bagara kuzimanya ayama
urindi utugaruke yo aramaramana naje ngiye mu rubanza oya reka sheri reka ariko n'abantu bateranya umukobwa yari yarabimbwiye ko aza kunteranya ishari gusa mu bantu ishari gusa niryo rimuzuye rindira je ngwanda kwaza ikibazo kimwe gusa nuwahe mudayimoni yari yagufashe kugira ngo yumvire ugende gutira ibintu nkabijya hamuvyambare ku mubiri wawe none sheri ugira ngo sikubera cyaza kuvuga ugira ngo ubundi bwiki iki sobanurira neza ukundana umara amaje ngaha mu bantu ugenda watutiye ku ibintu bifise ibitashi nabonye inyuma ivyuze ku bintu by'ubudodomvye gusa oya uhava kugwaza n'ibintu by'ibigwara nta nakimwe bize ndakubwira ikintu kimwe jewe hari ibintu ntosabirako nimba utanguye kwambara ibintu nk'ibyo tukiri muri fiançailles ndagushikana mu rugo naho numva ko uzokwambara n'ibindi bintu uzosanga wambariye ko n'ibintu by'ibisasu uhava nturisa no turi no mu gitanda umviriza ndakubwira ikintu kimwe nimba uri kuri urwo rwego rwo gutira ibintu nk'ibyo bakabakumara amajije nk'uko ntabuze n'abandi bantu batijije ibindi bintu biruta ibintu nk'ibyo cyo canke jya ejo bazoza kumara amazi ntavyo nosabirako umviriza genda muze mubandanyane ndabamenyereye guhendwa kuko mu bintu nari nagukundiye namwe ndabikubwira no ngaha nukuvuga ca gicapo navuga ko ndiko ndakubona turi muri dushe turiko turoga ubu sico nkiriko ndiko ndabona ndiko mbona ibindi bintu none wabona wari ufite kandi nta kintu nakimwe kiriho kinyemeza yuko nubu atoba hariho n'ibindi bintu watutiye biri ndani nta soni none wari ufite ko umugambi no nkaruja gwaheze gwashaka kutashaka kutazanga sindagushaka umuvuga ko atamugambi wari sindagushaka genda urondera abo bandi ubona yuko mukwiranye asoni umuvuga nyene ko utagiriye n'isoni ukacubikurira mwibarabara nyene neza bari gutuma utaha muhira ugatuma wikawusha cyangwa ukamushira mu kanwa baba tumviriza ngo tuvugane ukabimuhera muhira imbere yanje nyene ito none ngo ndazize ibisuzu by'imadikano bagabo ko ndamaramaye